Kamisaraki, jilat kullakanaka, suma qhantatikipana arunt'asipxañäni taqi jumanakampi, jichhüruxa 16 uruwa saraqaraki jichha marat'aqa phaxsina. Kamisaraki, ukhamaxa katuqt'apxañäni Zaira Choque, imaynalla panachay? Kamisaraki jilata Nilton Pari, allillanchu, imaynalla kashanki, turachay? Pay suma aski, khusaqtwa jilata, thayawa, chiri. Ay, chiriwa. Jisa, jisa, jilata, pasaqtan kay tutamantampi kay Lima llaqtapi chiririkun, alalaw. Imaynan puna pachanchiskunapi kashan, chiripas kikillantaqchu kashan, ajina kaqtinqa unu q'uñillatapas ari upyaykusunchis, allinta p'achakusun. Mana nuqanchisllachu, uywakunatapas jilata, uywakuna riki kikillantaq cobertizokunapichá wisq'asunman, q'achutapas may nisunchá ch'aki pachakunamantaña riki huñunanchis. Ukhamawa kullaka, aski thayawa jichhürunakanxa, sintiwa thayasti jithiqaraki ukhamaxa, taqinisa sumpacha ist'apt'asipxañäni, ukham sasina, jiwasanaka uka wakichimpi qallantapxañäni. Yatxatäwinakasti, 2021 marana chhikllawisti janiw khusäkiti sapxarakïnwa, jichhasti uka yatxatäwisti imkatatäxiwa. Jilïrinaka 40 maranitha jilïr jaqinakasti pusiri vacunasti katuqapxarakiniwa. Thayasti jichhürunakana sintiwa jithiqaraki, 21 grados bajo cero ukharusa purxarakiwa. Kunjakisa jilat kullakanaka, mayampisa arunt'asipxañäni suma qhantatikipana, ukhamaxa yatiwinakampi k'ataki qallantapxañäni. Kamachi lurañ uta taypinsti askiwa uñakipäwinakasti utjkaraki, kunaymana yatxatäwinakasa utjkarakiwa. Aruskipäwisinsti jaquwinakarusa sarapxarakiwa, 2021 maransti chhikllawixa janiw chiqaparu apaskänti sasawa qhanañchapxarakïna, uka tuqitsti 55 jaquwinakasti janiw sapxarakiwa, 42 kamach luririnakasti iyaw sapxarakïnwa, ukañkamasti 15-nisti janiw kamsapkarakïnsa. Ukhamasti akiri aruskipäwinakansti sapxarakiwa, yatxatäwinakansti janiw phuqhachatäkiti akiri yatxatäwinakax sasaw qhanañcht'anipxaraki Limara chhikllawina, ukhamätapatsti akir jaqäwinsti yatxatäwixa imkatatäxarakiwa. Jichhaxa yaqha yatiyäwimpi sarapxañäni, ukham kikparaki akir kunaymana yatxatäwinakasa utjkarakiwa, kunaymana uñakipäwinakasa utjkarakiwa juchanak tuqitha. Kamach lurañ uta taypina khititixa p'iqtki akir yatxatäwinakana, Héctor Ventura jupasti qhanañchanirakiwa. Kunaymana uñakipäwinaka yatxatäwinakati utjki Pedro Castillo mallkutaki, jupana uñjiripasti mayjt'ayatäsphaw sasina Zarratea ukanak tuqitha. Jichhürunakanxa aski juparusti yatxatatäkaraki, uñakipatäkaraki kunayman jan askinaka luratapatha, ukatsti kunaymana yatxatäwinakasa utjkarakiwa. Mallkurusti yatxatäwinakatakisti jiskt'añatakixa jawsapxarakïnwa, ukatsti kimsa kuti jawsäwinsti janiwa mallkusti sarkarakïnti kunaymana irnaqäwinaka utjatapatha. Ventura jupasti qhanañcht'anirakiwa, mayampisa jutiri urunakanxa jawst'ayatäspa mallkurux sasina jiskt'añataki. Ukatakisti askiwa jichhasti uñakipapkaraki Palacio de Gobierno uka chiqanwa jiskt'apxarakpachani. Jichhaxa yaqha yatiyäwimpi sarapxañäni, Pedro Castillo mallkusti uñjiriwa sarkarakïna yatiqañ utanakawjaru, qullañ utanakawjaru Cañete uka chiqana. Akiri yatiqañ utasti jan askinsa jaqhatasirakïnwa fenómeno del Niño costero uka jan askimpi. Yatxatapxañäni. T'ijusiswa yatiqirinakamp kuska, mä yatiqañ utarusti mallkux purirakïna kunjamas uka chiqan irnaqasipki, ukanaka uñakipañataki. Pacarará markana p'iqt'irirusti yatiqañ utanakar uñjiristi saraw sarakïnwa, 15 Consejo de Ministros uka mathapiwina Yauyos uka chiqanxa. Pedro Castillo mallkusti phisqa yatiqañ utanakaruwa uñjirix sararakïna, uka kikparaki mä qullañ utarusa Cañete markana. Nayraqatasti Nuestra Señora de Guadalupe uka yatiqañ utaruwa purirakïna, uka chiqansti uñakiparakïnwa kunjamas akir yatiqañ utana, utanakax utachataski ukanak tuqitha, kunjamati fenómeno del Niño, uka jan walt'äwinwa akir utanakasti jan askina jaqhatasirakïna, ukat qhipa tuqirusti San Martín de Porres yatiqañ utar uñjiristi sararakïnwa, uka chiqansti aka suma mallkusti qhanañcharakiwa, Lima provincias uka yatiqañ utanakansti qhali warma wakichäwimpiwa yanapatäxanix sasina. Uka kikparaki aka suma mallkusti qhanañchaskakiwa, jach'a yatiqañ utanakaru aliqaki mantañatakisti ch'amanchatakiskaniw sasina. Estos niños que son sedientos del saber. Janiw phuqatäkarakit khusa yatiqañ utanak churañax, uka kikparak yatiqirinakarus khuspach yatichañas, jan ukast yatiqirinak secundaria yatiqañ tukuyapx ukapachans, jach'a yatiqañ utanakarust aliqakiw mantapxarakinix. Yaqhäxatsti sarakiwa, Consejo de Ministros uka matthapiwinaka sullka suyunakan lurki ukanakampisti uñjapxarakiw sasina, kunjamasa sullka suyunakana markawjanakanxa irnaqataski, sarnaqataski ukanaka, uka kikparaki kunjamasa yatiqañ utanaka, qullañ utanaka, comisarías ukhamas yaqhanakax uñjataski ukanak tuqisa. Ukatsti arxatarakiwa jichha sawar urusti Tacna markankaw sasina. Yatiwinakaxa uñjasipkakiñäni, K'umarañ tuqi ministerio uka taypitsti askiwa qhanañcht'anipxaraki jichha kutinsti 40 maranitha jilirinakasti vacunaxa katuqapxarakiniwa COVID-19 ñanqha usutaki, mä yatiyawi apsunipxaraki, akiri yatiyäwinsti qhanañcharakiwa. Khitinakati vacunt'asipki jupanakasti phuqhachañapapxiwa pusir vacunamp sasina 40 maranit jilirinaka. Ukañkamasti sullka suyunakansti askiwa vacunt'apkaraki, kawkir jaqinakat jan vacunasipkäna jupanakaru phuqhachañataki, uka kikparaki amtayanirakiwa, kawkir jaqinakati 18-nitha maranipki, ukats jilanipki, ukats jan khusäpki, jan k'umaräpchi, usutas jaqhatasipchi, sinti jan askin sarnaqapchi jupanakarusti, K'umarañ tuqitha qullirinakasti askiwa vacunt'iri sarapkaraki utat utasa. Yatwinaka mayjt'ayapxañäni jichhakuchansti jichhürunakaxa sintiwa thayasti jithiqxaraki suni patxa chiqawjanakana, Puno sullka suyunsti ukham kikparakiwa thayasti sinti jithiqxaraki. Uka chiqanakansti uñakipawsinsti 21 grados bajo cero sinti thaya chhullunjiyarusa purxarakiwa. Askiwa uka chiqansti markachirinakasti llakit jaqhatasipxaraki, yaqhipanakasti ist'apt'asipxarakiwa. Kunjamas akir yatiwixa uñjapxañäni. Sinti thaya juyphi pachasti jan walt'ayaskakiwa Puno sullka suyuna. Walja markawjanakanwa uka chiqansti thayasti sinti utjaraki, anchitkamasti Mazocruz uka chiqansti 21 grados bajo cero ukhakamasa purirakiwa. Ukatsa sinti thayasa utjaskakispaw sapxarakiwa. Tenemos aquí, por ejemplo, Aka chiqanst utjarakiw, chhullunkhiyast sinti thururakiw, ukhamanak utjatapat bajo cero ukharus thayax purirakix. Ña ukham kikparakiwa, thayasti Isla de los Uros uka chiqansti utjarakixa. Aka islas uka chiqawjanakanst thayast sinti jithiqarakix, ukham 5 grados bajo cero ukharus purirakiw. Janiw ukhamanakax nayrapachanakanx utjkarakirint, aka islas uka chiqawjan Puno markanx. Huancayo uka chiqansti masüru miércoles urusti thayasti sintiwa jithiqarakixa, ukhama 3 grados bajo cero ukharusa purirakiwa. Arequipa uka chiqansti Senami uka taypin p'iqt'iri Guillermo Gutiérrez jupasti qhanañcharakiwa, uka chiqawjanakansti 3,38 grados centígrados ukharu purispax thayax sasina, ukatha iwxarakiwa 20 uru junio phaxsinsti, suni patxa chiqawjanakansti khunusa khununtarakiniw sasina. Ukatsti Tacna sullka suyunsti qhanañchapxarakiwa, thaya juyphi pachasti jichha semana tukusiwkamasti utjaskakiniw sasina. Ukhama Tacna markansti jallusti sullnaqarakiwa, phuyusa utjarakiwa, ukatha 100% ukharuwa humedad sata ukasa purirakixa, arumanakansti 90 grados ukharusa thayax jithiqarakiwa. Ukhamawa thayasti sintiwa jichhürunakana jithiqaraki, ukatsti kunaymana usuntawinakasa utjarakiwa, neumonía, neumococo, uka kikparaki kunaymana thayanakatsa jaqinakaxa jichhürunakanxa usuntapxarakiwa, jisk'a wawanakasa ukham kikparakiwa, akiri thaya jithiqatapatxa usuntatax uñjasiraki, akham thayansti kunjamatixa ñanqha usux purinkäna ukham kikparakiwa, akham thayansti usuntawinakax utjarakix sasaw qhanañcht'anipxaraki, ukatakisti iwxanipxarakiwa kunayman wakichäwinakampi, kunaymana jark'aqasiñanakampi akiri thayatha ist'apt'asiña uka kikparaki. Khitinakati usuntatapxchi uka chiqawjanakansti kuna punkunakasa jist'art'añaw sarakiwa ukhamatha jan usunakasa aqantañapataki. Uka kikparaki qullirinakasti qhanañchapxarakiwa COVID-19 ñanqha usutsa uñjasisipkakiñan sasina vacunanakampi uka kikparaki yaqha usunakatsa, influenza uka kikparaki neumococo uka usunakatsa, sapa marawa vacunaxa katuqt'araksnaxa ukhamatha sumpacha jaqhatasiñataki usutsa jan sintipacha usuntañataki. Jichhaxa yatuynaka mayt'ayapxañäni, 1200 ukha cajasata botella cervezawa willirpayapxarakitayna, wararpayapxarakitayna sapxañäni khaysa mä thakiwjana jach'a autuwa ukasti apnaqkarakitayna, ukawa akham chijirusti purirakitayna khaysa Prolongación Tacna uka thakiwjana, uka kikparaki Avenida Guardia Republicana uka makhatañawjana Rímac uka markawjana. Akiri jach'a autusti jani yaqha auturu ukhamasa jaqinaka sarnaqañawjanwa, jan taqatañatakiwa jupasti yaqha tuqiru jast'arakitayna, ukat akatjamawa akham chijirusti purirakitayna. Ukhamätapatsti walja kunaymana jan askiru qullqi willtawinakasa utjasphaw sapxarakiwa, ukañkamasti usuchjatanaka jiwatanakasa janiwa utjkarakiti, akhama willirpayawikiwa utjarakitayna akiri jach'a aututxa. Jichhaxa yatuynakampi uñjasipkakiñäni, Pensión 65 uka wakichäwin taypinkirinakasti qullqix katuqt'apxarakiwa, llamayu phaxsitha uka kikparaki khitinakatixa jichha phaxsina, pä phaxsit jupanakasti katuqapxaraki, ña mä waranqan waranqapa jaqinakawa, jilïr jaqinakasti, jan askinkirinakas,ti qullqi yanapawisti katuqt'apxaraki. Yatxatapxañäni. Pensión 65 uka wakichäwina, Midis uka taypitha, masüru miércoles 15 uru junio phaxsinwa, 250 soles qullqi yanapawisti churañax qallantxaraki, ukasti churatarakiwa mayo uka kikparaki junio phaxsinakatha, ukhama 577.043 jilïr jaqinakawa katuqapxaraki, kunjamat jupanakasti pisi pisinwa sarnaqapxaraki, uka kikparaki jan askinsa jaqhatasipxarakiwa aka suypachana. Taqpacha jilïr jaqinakatsti kawkïrinakati Pensión 65 wakichäwinkapki, 414.936 jaqinakasti qullqi katuqasirix makhatapxarakisphawa, 490 Banco de la Nación uka chiqawjaruxa, kunjamat ukawjanwa qullqi churañasti qallantxarakixa. Ukatsti 20 uru julio phaxsitsti carritos pagadores sata empresas transportadoras de valores jupanakasti qullqinakaw apapxarakini, ukhamatxa 532 chiqawjanakanwa 132.795 jaqinakarusti aylluwjanakana churxarakinixa. Uka kikparaki kawkïr jaqinakati jan banco qullqi mañutana qillqantatapki jupanakarusa. Uka kikparaki 1957 jaqinakasti kawkïrinakati jan banco qullqi mañutanakaru makhatañ atipki usutäpxatapatxa jupanakasti utanakapanwa qullqinakasti katuqapxarakini. Uka kikparaki yaqha 24.012 jaqinakasti tarjeta de débito ukampisti multired cajeros automáticos uka chiqawjanakarusti makhatapxarakisphawa aka suypachana qullqi katuqasiñatakixa. Ukatsti 33.645 jilïr jaqinaka kawkïrinakat jan k'umarapki, jan sartañax atipki uka kikparaki usutäpchi jupanakasti yaqha jaqirusti apayapxarakisphawa qullqi katuqañatakixa. Ukatakisti akir wakichäw taypitsti yaqha jaqi katuqañapatakisti askiwa uñakiparakixa. Akiristi khusa yatiyäwiwa, Ucayali uka chiqansti Pensión 65 uka wakichäw taypinkirinakasti qullqix katuqt'apxarakiwa. Akir jaqinakasti Brasil uka qurpawjanwa sarnaqapxaraki, jupanakasti qullqix katuqt'apxiwa, uka chiqarusti aski ch'amampiwa puriyapxaraki. Yatxatapxañäni. 60 jilïr jaqinaka, Pensión 65 uka wakichäwinkirinaka, Midis uka taypitsti, Yurwa uka chiqanwa sarnaqapxaraki, ukawjasti, sinti jayankarakiwa Atalaya markawjana, Ucayali sullka suyuna, ukatsa, Brasil suyumpi qurpawjankarakiwa, jupanakasti, 250 soles qullqi yanapawisti katuqapxarakiwa, enero, febrero, uka kikparaki, marzo, abril, uka phaxsinakatha, ukhama, akiri qullqi yanapawisti, gobierno uka taypitwa churaraki, kawkïr jaqinakati, sinti jan askin sarnaqapki jupanakaru, kunjamati kunaymana manq'anakana chaninakapasti, sintiwa irxatxarakixa. Akiri jilïr jaqinakasti, suxta tunu ayllunakatjäpxarakiwa, jupanakasti, tunu arunakawa arsupxarakisa, jilpachasti, ch'umi uraqixana, jaya chiqawjanakanwa sarnaqapxarakixa, mä avioneta ukatwa, qullqi yanapawisti, kawkhawanti sarnaqapki uka chiqkamasti apapxarakïnxa. Ukañkamasti Municipalidad Distrital de Yurwa uka chiqatsti jupanakawa qullqisti churapxarakïna empresa transportadora de valores jupanakaruxa. Ukhamatxa akiri qullqi yanapawinaka apapxañapataki. Kunjamati Yanapay Perú uka taypitsti 433 jaqinakasti janirawa uka qullqisti katuqapkaraki. utjkarakinti, jichha kutinwa jupanakasti katuqapxarakixa. Khaysa Yurwa uka markawjansti 530-ni ukha qullqi katuqañawjawa uchxarakixa ETB uka taypitxa, uka chiqawjanwa Pensión 65 uka wakichäwi taypinkirinakasti qullqi katuqapxarakispa, anchitkamasti uka chiqansti 133.011-ni ukha jilïr jaqinakawa katuqapxarakixa. Yaqha tuqita jichhasti yatxatapxañäni khitinakatixa yapumpi irnaqapki kunaymana phuqhutanaka achunakasa apsupki jupanakasti mayt'asiñaw munapxaraki kunjamati jichhürunakansti kuna chaninakasa sintiw jitxatxaraki, ukatakisti pä waranqan waranqapa yapumpi sarnaqir jaqinakasti sayt'asiriw mistsupxä sapxaraki, jupanakasti mayt'apxarakiwa akham ñanqhuspachäna, akham jan aski pachanakansa kuna chaninakas jitxatatapatxa qullqimpi yanapt'apxit sasina, jupanakasti anchhit pachansti jan askinwa jaqhatasipxaraki, ukatsti kunaymana kamachi wakichäwinakampisti mayt'apxarakiwa payïri reforma agraria ukasa sumpacha sartayatapxan sasina, ukañkamasti jupanakasti qhanañcht'anipxarakiwa, 27 uru ukakikparaki 28 uru jichha mara t'aqa phaxsinsti sayt'äwiru mistsupxä aka suypachanx sasina. Ukakikparaki jichhasti suni patxa chiqäjanakana, Ancash ukakikparaki jach'a yatiqaña utana yatiqirinakasti askiwa yatiqt'apxaraki kunjamasa achuqayañaxa, kunjamasa akiri suma achu manq'anakaxa uñjsnaxa ukanak tuqita. Uñjapxañäni. Mathapïwina yatichäwinakasti Moro markanwa lurapxarakïna Ancash sullka suyuna. Huaylas markana yapuchirinaka walja ayllujanakatxa ukakikparaki jach'a yatiqañ utana yatiqirinaka, agronomía uka tuqit yatiqirinakasti uka chiqkama puripxarakïna, ukhamat yatxatañataki palto uka satañ tuqitxa. Ñanqhuspachansti jach'a yatiqañ utana yatiqirinakasti janiwa yatiqañ utanakaparusti sarapkarakinti, ukakikparaki janiwa anqa chiqawjanakarusa uñjirix mistsupkarakinti, ukhamatxa kunayman phuqhutanakasa uñakipañataki, akiristi anqa suyunakansa askiwa aljasirakixa. Akiri yatichäwinakampisti yapuchirinakasti suyapxarakiwa jilampi aljapxañapataki, ukakikparaki anqa suyunakarusa apsuñataki. Akiri yatichäwinakasti ONG CEDIR uka taypitwa yaticharakixa, ukatsa kawkhant irnaqapki uka chiqawjanwa qhanañchapxarakixa. Nimara 2021 maransti palto uka aljawsinsti ña 40000 waranqapa ukha dólares qullqiwa katuqapxarakïna Ancash sullka suyunxa. Yatiyäwinakampi sarasipkakiñäni, kunaymana wakichäwinakaw utjkaraki suni patxa chiqana ukakikparaki ch'umuraqixansa. Irnaqäwinakasti uka chiqana utjkaraki, ukhamatapatsti 60 toneladas ukhawa apsupxaraki ajo sata akiri suma achuxa Ajora markatxa Puno sullka suyuna. Jupanakasti askiwa wakicht'apxarakïna, ukhamasa sumpachaw irnaqt'apxarakïna, ukatwa apsupxaraki akiri suma achunakaxa, ajo satasti ukawa askiwa achuwapkaraki. Aguas Verdes uka chiqkamawa jichhasti apapxaraki Tumbes uka markama, uka chiqawjatxa anqa suyunakawjar apsuñataki, Colombia ukakikparaki Ecuador suyunakawjaru. Yatxatäwinsti utjiwa Midagri uka taypitxa, askiwa qhanañcht'aniraki, irnaqäwinakasti ch'amanchatakiskaniw sasina. Yanapt'äwinakasti khitinakati akiri yapunakan irnaqt'apki jupanakarusti khusawa yanapapxarakini, yatichapxarakini, ukhamatxa sumpacha irnaqasipkakiñapataki, ukañkamasti khitinakat uka chiqan irnaqt'apki, jupanakasti jawst'ayapxarakiniwa yaqha chiqanaka, yaqha jaqinakampi uka chiqana irnaqapxañapataki, ukhamatxa qhatujanakarusa apsuskakiñataki, aljañataki aka suyunsa, ukakikparaki anqa suyunsa. Jichhasti mara phuqhantäwinakaw utjkaraki, 459 maranakaw phuqhantkaraki Ica markaxa. Ukatakisti khitinakat uka chiqan irnaqt'apki kamir jaqinaka ukakikparaki yaqhanakasti askiw wakicht'asipxaraki kunaymana irnaqäwinak wakichäwinak lurañataki. Jichha kutinsti chocoteja sata ukawa aski jach'a lurt'apxarakïna, uka chiqansti 350 metros uka jach'awa lurapxarakïna, ukatakisti 2700-ni millk'i leche sat ukasa uchapxarakïnwa, ukakikparaki 260 kilos ukha pecana ukanakawa apant'apxarakïna, ukxarusti 180 kilos sata chocolate uka suma ch'uminchirinakasti askiwa uka chiqaru Bayter sata ukawa uchapxarakïna, ukxarusti 680 kilos manjar janq'u manqharsat ukasa uchapxarakïnwa sumpacha misk'ichañataki, ukhamatxa inuqt'añataki. Patakatsa jila markachirinakasti askiwa chikanchasipxarakïna, ukhamat uka chiqana jach'a uñjañataki, ukhamatsa manq't'añataki. Kimsa pachatsti pustuxarakïnwa akiri Ica markana jach'a chocoteja sata uka manq't'añatakixa. Jichhaxa Puno uka chiqaru sarapxañäni, uka chiqansti aeropuerto, khitinakatixa irnaqt'apkis Suni Patxa chiqana jupanakasti qhanañcht'anipxarakiwa. 20 uru junio phaxsinsti irnaqäwisti qallantasxarakiniwa Manco Cápac uka jach'a aeropuerto avionanakax jalaqañawjana. Juliaca markansti irnaqirinakasti askiwa suyt'apkaraki kunaymana irnaqäwinakampisa qallantañataki. Anchhit pachanakansti jani Pachamama khuspacha jaqhatasitapatwa akham sayt'äwinakasti utjaraki, jichhasti suyapkarakiwa uka chiqana wasitampi irnaqäwinaka qallantasiñapataki. Juliaca markanxa ukhamaxa suyasipkiwa walja jaqinakasa sartañataki, kunayman irnaqäwinakasa utjañapataki. Yatiyäwinakampi uñjasipkakiñäni masüra arumasti, khaysa Cusco uka chiqarusti, khititix jiwasana p'iqu takiri Gianluca Lapadula jupasti Cusco chiqaruwa purintarakïna wila masipampi, uka chiqansti askiwa jupasti jaqhat'asiraki wila masipampiwa purintarakïna, ukhamatxa uka suma sarnaqañanakawja uñjañataki. Khaysa aeropuerto Velasco Astete uka chiqarusti askiwa purintarakïna, ukatsti khitinakati p'iqu takirinakan arkirinakaxa jaqinakasti aski uka chiqarusti puripxarakïna, sumpacha katuqt'añataki, uka kikparaki jallallt'añataki. Kunjamati jupasti askiwa anatarakïna Australia suyumpi repechaje sata p'iqu takiwina. Akiri nayraqatana anatiri Benevento, Italia uka suyunsti aski jallallt'ataw uka chiqansti katuqt'apxaraki, jupasti wila masipampiwa purintaraki sumpacha uka chiqana uñjt'añataki, ukatsa uka suyuna uka kikparaki yaqha suyujanakarusa uñjirixa sararakpachäniwa. Jichhasti uka tuqitxa yatxataskakiñäni turismo uka sartäwinakampi Tacna markawjana, Chile suyutpa mantanipxaraki kunaymana jaqinaka uka chiqaru kunanakasa alaqt'asiñataki. Akiri Tacna markansti sumpacha irnaqäwinakasti sartayatäxarakiwa qurpa jist'arasitapatxa. Yatxatapxañäni. Se realiza el corte. Mä phaxsi chikatanimpiwa saraqxaraki Perú uka kikparaki Chile suyumpi qurpawja jist'aratatxa. Kunjamati pä maranakawa jist'antatasti uñjasirakïna COVID-19 ñanqhusu utjatapatxa. Nayraqata urunakansti ña 200 jaqinakawa mantanipxarakïna Tacna markaruxa. Ukat jichhasti ukanakatsa 1800 ukha jaqinakawa sapürux mantanipxaraki. Aski wakisiri ukanakax nanakatakix, kunjamati aka Tacna markas qurpawjarakiw, ukhamat aka Perú suypachats Qullasuyuxanst kunayman irnaqäwinakampiw nanakax sarnaqapxaraktx, ukat jaqinak mantanipx ukapachans askiw yanapasipxaraktx. Jilpacha Tacna markachirinakasti turismo ukampiwa sarnaqapxaraki, kunjamati Chile suyuxatwa walja jaqinakasti mantanipxarakixa. Ukhama jaqinakasti mantanipxarakiwa kunaymana manq'anak manq't'asiri, uka kikparaki kunayman yänakas alaqasiri, ukatsa qullxatayasiri. Kunayman aljañanakaw aka chiqawjanakanx utjarakix, qhatuwjanakan, ukats qullanakas ukham kikparakiw aljasirakix, kunjamati qullxatayasiñanakas utjarakiw, lakanakataki, nayranakatakis. Janira ñanqhaws utjkän ukapachansti, Tacna sullka suyurusti, ña 7000 turista jaqinakawa mantanipxarakirïna sapüruxa. Ukatsti p'iqt'irinakasti amuyapxarakiwa, ukham jaqinakasti mantasinipkarakpachäniw jichhax sasina. Jichhaxa yaqha suyu tuqitxa yatxatapxañäni Argentina uka suyunsti yatxatapxarakiwa, jaguar sata mä uywaw utjkaraki uka chiqansti, jupasti chhaqtxaspaw sasaw qhanañcht'apxaraki, 20 uywanakakiwa anchitkamasti uka suyunsti utjxaraki, ukatxa ONG Green Space uka taypitsti qhanañcht'apxarakiwa, markachirinakaxa chuymacht'asiñapäpxiw sasina, ukhamatxa akir uywa jan chhaqtañapataki. Jichhürunakansti Buenos Aires uka chiqansti utjarakiwa, akham uywanakaruxa sumpach uñjañan sasina, askiw jupanakarsti uka chiqansti yäqañax sasaw qhanañcht'apxaraki. Jichhürunakansti uka marka taypinsti akiri jaguar sata uywarusti aski yäqañaw sasinwa qhanañcht'apxaraki, markachirinakarusa chuymachapxaraki, ukhamatxa jan chhaqtañapataki. 15 maranakansti amtapxañäni, jichha qhipa 15 maranakansti, quqanakasti, kawkhanakantixa akiri uywanakax sarnaqi ukawjanakasti, q'alaw apsuta uñjasxaraki, kunaymana satañanakataki, kunaymana yapunak lurañataki. Ukanaka jan chhaqtañapatakisti, jichhaxa quqanakaxa sumpachawa uñjañarakixa. Yaqha suyu tuqitxa yatxataskakiñäni, jichhasti India uka chiqaru puripxañäni. Rahul Sahu jupasti mä wawawa, 10 maraniwa, 24 metrosata chillqta manqhiruwa jalantarakina mä phujuru. Jupasti 500 jaqinaka yanapt'irinaka uka chiqarusti puripxarakina, ukhamatxa akiri yuqallaru apsuñataki. Ejército pallapallanakankiri, uka kikparaki yaqha yanapir jaqinakasa puripxarakinwa. 100 pachanakaw uka chiqansti irnaqt'apxarakina, ukhamatxa akiri phujut apsuñataki. Sahu jupasti uka manqhina jaqhatasiskanwa, jakaskarakitaynawa, sumpachaw sansuskarakina, mä jamuq unxtirisa apantapxarakinwa, uka chiqana sumpach uñjañataki. Ukhama suma irnaqawsinisti, apsuwsinisti jichhaxa qullañ utarusa apapxarakiwa, ukhamatxa qullirinaka uñjatapxañapataki, qullxatapxañapataki, ukhamatxa kuna jan usumpisa jan apantasiñapataki. Jawsäwinakasti utjkarakiwa, kunaymana jawsäwinaka utjkaraki, ukanakatakisti yaqhipanakasti janiw khusäkit sapxarakiwa, yaqhipanakasti khusaw katuqt'apkaraki, ukhamätapatsti ch'atantäwinakasa utjarakiwa. Janiw aka jawsäwinakaxa sintixa jawsäwix utjañapäkit sasina, yatxatapxañäni. Tecnología sata mirantäwixa, yanqha usu aqantäwimpiwa mayachasiraki. Línea sata jan ukaxa teléfono ukanakatwa jilxa alasiñatakixa mayt'atäkaraki. Ukatsa uka kipka chiqawjitanakatwa alasipxit mirä sasinxa saripxarakixa. Ukasti markachirinakatakisti askïpachati. Kamachinakaxa inuqatäxiwa. Ukatxa ukhama jan askinakasti utjaskakiwa. Publicidad sat uka yatiyäwinakxa apayanisipkakill, ukatxa ukx janill munapktantix, janill mayipkaraktansa. Empresa taypina irnaqirinakaxa uka publicidad yatiyäwinaka yatiyañatakiwa jawsanisipkakilla. Teléfonot jawsaniwxapxi, mensaje de texto ukat qillqaniwxapxi, WhatsApp ukat qillqaniwxapxi, jan ukax correo electrónico sata ukarus qillqaniwxapxarakiw. Ukat jiwasaxa janill ukxa mayipktantix. Jichhapa, qhipa maranakansti 12,500 jila alasirinakawa yatiyanipxarakitayna, ukawa uñjasiraki, sasinwa sarakina. Khitinakapunisa jilxa jan askinakxa lurapxixa, ukwa qhanañcharakchitu. Telefónica del Perú, Entel, Banco Continental, América Móvil, Claro, ukampirusa Scotiabank uka phisqa empresa taypiwjitanakat jilxa jawsanipxchitux, ukham yatxatäwiw utjix. Las denuncias de los usuarios pueden derivar en sanciones económicas para las implicadas en no respetar nuestra privacidad. Usuario sata jupanakati ch'atantapxaspaxa uka pachanxa qullqimpi phuqhañataki juchanchäwiw utjarakispa, jiwasa privacidad sata uka jan yäqäwita. Amtapunwa, jiwasatxa janiwa kunanakasa yatiyañäkitixa. Transacciones financieras sata qullqi apnaqäwinakana, ukampirusa redes sociales sata uka taypiwjitanakansa. Uka chiqanakatwa empresanakaxa jiwasatxa kunaymananakwa yatxatapxarakispa. Ukanakawa yatiwinakasti jiwasanaka uka wakichäw taypina, kunaymana wakichäwinaka yatxatäwinakasa arumanthiwa utjkarakini, ukhamaxa akhakamawa yatiwinakaxa aymar arutxa, qhichwa arutwa mantanirakini ñuqanchis wakichäwi. Uñjaspxañäni.